Koj yuav muab ib yuav muab noog seb yuav ua li cas, yuav hu koj ua li cas. Tsis tas tej ntawd ces tsuas yog yav tas los tej laus thiaj li muab thwm ua khoom tseem ceeb xwb os. Nim no peb ces tsuas sib paub lawm ces yuav li xwb mas tsij tuav kuv npe hu ua Vaj Txoos xwb los yeej tau los mog. Kuv nyob ntawm Nom Nkoj Ntsuab, sib nab ua tus me tub me nyuam na. Koj nyob ntawd kiag los? Nyob tod, nyob ntawm Nkauj Mos Mim puab saib tshua kuv rau koj tso sab. Ua li os, zoo siab os. Lawv ntaiv rau kav lam hlau lawm tej puas tshaj lwm naj lwm zais, txais tau koj, koj txais tau kuv lawm tej lwm naj lwm zais muaj chaw vam khom lawm tsis no kuv mam li hais tuaj vam khom koj ua tij los ua txiv nyob vam thov kws paab koj paab na, nyob lwm naj lwm zais mam li sib paab dua na. Ua li os, ua tsaug na. Kuv yeej txais koj lub xyoo tag lug ntev lug lawm, kuv yeej hu tsis tau rau koj li, kuv yeej xav thov kws paab ntawm koj, kuv hu tsis tau rau koj li. Ua teb kuv, koj tsawg tshooj YouTube los kuv pum taag lawm, kuv yeej tsaa tau tes rau koj, kuv yeej txais tos koj taag lawm os, no koj paub. Ua tsaug, ua tsaug nej txhawb nqa kuv thiab mog, es muaj lus dab tsi no ces mam ho hais tuaj na, ua tsaug os. Nyab Xeeb koj na. Koj paub zoo los tes ntaiv koj ho txais kuv hab, kuv muaj, tej thaum muaj lus tseem ceeb no ho tau nrug koj tham. Ua li hov na, sib ntsib dua na. Ces ntawd kuj yog ib tug kwv tij hu tuaj thiab. Ces peb ho los mloog ib qho tom ntej no kom txaus mloog me ntsis. Vaj Txoos, ntawm no kuv yog ib tug poj niam Hmoob niam Ntxoov Leeb Thoj, es kuv nyob Fab Kis teb, kuv xav thov kom koj pab txais kuv, es kuv muaj muaj mob, es kuv xav thov kom uas nim no dab laug Ntxoov Tub neb pab saib rau kuv na. Es Vaj Txoos, kuv muaj mob kuv tos, es kuv nrhiav tsis tau koj tus Facebook, kuv mam li nrhiav tau no, es kuv twb sau rau no lawm tab sis koj tsis xyuas, es kuv thov kom koj txais kuv thiab, es kuv yuav hu xov tooj tuaj rau neb pab saib kuv na, vim tias kuv mob mob, kuv yeej mob mob sab sab los lawm, es kuv thov neb kom neb uas txais kuv es kuv tau nrog koj tham na Vaj Txoos, es kuv ua koj tsaug es thov koj pab txais kuv os. Li ntawd xwb. Vaj Txoos, kuv thov koj pab txais kuv, kuv muaj mob thiab kuv xav nrog koj tham na, kuv pom koj cov duab hauv nyob Facebook no kuv niaj hnub saib kuv zoo siab kawg nkaus li. Es kuv thov koj na Vaj Txoos, thov koj pab txais kuv, es kuv yuav nrog koj tham lus, es kuv zoo zoo siab, es kuv muaj muaj mob thiab kuv thov kom koj txais kuv na Vaj Txoos. Kuv pom koj cov duab nyob rau no kuv twb muab kaw coj los rau hauv, sem los rau kuv lub xov tooj no, tiam sis kuv hais tsis tau rau koj, es thov koj txais kuv es kom kuv tau hais lus rau koj thiab, es kuv ua koj tsaug thiab na Vaj Txoos na. Kuv mam txais koj tam sim no lawm na, muaj lus dab tsi hais tuaj tau na. Tus no kuj yog ib tug phauj nyob Fab Kis teb, tiv tauj tsis tau kuv, kuj nyuaj siab kawg thiab no na. Nyob zoo os phauj, kuv txais koj lawm os, muaj lus dab tsi hais tuaj tau, muaj kev nyuaj siab dab tsi hais tuaj tau, txais koj lawm os. Kuj teb rov qab rau nws thiab, tshuav coob tus cov kuv tsis pom. Tshuav ib tug nyob ntawm no thiab. Ces Txiv Vaj Txoos, koj cov lus koj hais saum huab cua tuaj kuv twb hnov tas lawm, kuv twb pom koj cov duab tas lawm, tsis yog koj hais rau kuv los koj hais rau lwm leej lwm tus, lwm leej lwm tus xwb los kuv zoo siab lawm. Tiam sis kuv teb koj cov lus tuaj rau koj hais tias cas kuv hu tsis tau xov tooj rau koj, es hais txog ntawm qhov koj mus ua npau suav pom Vajtswv Yexus, Tswv Yexus yuav kom koj mus tso nws saum ntoo khaub lig los thiab ua ib ce khaub ncaws rau nws hnav no, es kuv thov koj pab mus tso nws los nrog peb nyob ib yam li koj. Kuv thov caw koj pab mus muab nws tso, muab khaub ncaws rau nws hnav thiab thov caw koj los nrog nws nyob ua ke. Kuv thov caw koj lub dag lub zog los pab nws rau qhov tias peb yog me nyuam Hmoob xwb ces peb pab tsis tau ua tsis tau li cas li. Thov koj yog ib tug muaj hwj chim thiab ib tug muaj meej mom siab kawg los muaj peev xwm mus rau qhov chaw qhov chaw mus tau qhov twg, thov koj mus pab nws thiab os. Kuv nco nco koj, kuv thiaj li hu hu xov tooj rau koj los hu tsis tau, kuv thiaj kaw lus tuaj rau koj, hais rau koj, sau ntawv tuaj rau koj. Kuv zoo siab ua koj tsaug, nim no muaj koj lawm kuv kaj siab lawm. Twb yog muaj koj peb thiab peb cov me nyuam Hmoob yuav los kawm txoj kev zoo kev ncaj ncees yav tom ntej, yuav muaj kev vam meej. Kuv thov caw koj nrog peb nyob mus tas li, kom koj txhob rov qab mus xaum niam thiab txiv. Tsam tsis muaj leej twg ua tus qhuab qhia ces peb ho ua lub neej yuam kev os. Txiv Vaj Roos, koj puas hnov kuv cov lus no? Kuv thov koj teb kuv thiab, kuv cia cia siab rau koj. Tus me ntxhais, kuv hnov koj sob lus lawm os, muaj lus ua tsaug ntau os, koj tseem pab txhawb nqa thiab koj tseem muaj txoj kev cia siab na. Thov kom Vajtswv Yexus thiab Vajtswv Yawm Saub foom koob hmoov rau koj kom txhob muaj kev nyuaj siab na. Ua tsaug txais koj lawm os mog. Zoo siab na, muaj lus dab tsi ho hais tuaj. Yog ib tug me ntxhais kuv tsis tau los mus saib, muaj ntau ntau kawg li os, tab sis mas nws tsis nyob rau sab tom uas you may know no na, nyob rau tom qhov spam no ces kuv tsis tau los mus saib cov tom spam tom no na, ces lawv hu tuaj ntau coob kawg li. Es thov txim ntau na nej cov sau tuaj hais tuaj, kuj yeej yog hais tias coob tus kawg kuv tsis pom nej na, thov txim os. Sawv daws yeej yog hais tias coob kawg, tab sis kuv tsis pom xwb, thov txim na. Tus me tij laug, koj puas yog tus hais lus, hais tuaj puag tim Meskas? Koj yog no kuv xav tuaj nrog koj tham. Koj puas yog tus ntawd? Koj yog no ces koj teb los, lub sij hawm tuaj ntsib koj no kuv xav thiab kuv laib nrog koj tham, tsis puas qheb kev rau kuv nrog koj txuas ob peb lo lus, tham kev muaj mob muaj nkeeg xwb, tham kev phooj kev ywg xwb nawb. Tus muam, hnov koj sob lus lawm os, thov txim, nws tuaj rau sab tom qhov kuv tsis los saib kuv thiaj tsis pom. Hnub no txais koj lawm, muaj lus dab tsi hais tuaj tau na, ua tsaug os. Ib tug no thiab. Tus no ces ho tsis hais lus, tsa tsa taub teg tuaj xwb. Mam li xyuas seb ib tug no thiab. Dab laug, koj teb kuv os. No tus no sau ntawv tuaj xwb. Teb koj txais koj lawm os, muaj lus dab tsi hais tuaj tau, thov txim kuv tsis pom es ua tsaug nawb. Ib tug no thiab. Tus no hu tias Nas Lab Vwj los Liab Vwj, nyob teb chaws Nplog. Txais koj lawm os, muaj lus dab tsi hais tuaj tau na, es kom ntsib nej txoj kev noj qab nyob zoo os. Tus no nyob Nyab Laj teb thiab. Dab laug, koj teb kuv na, kuv hais rau koj, koj saib yog koj pum ces koj teb, koj teb koj hu rau kuv. Kuv teb koj lawm os, muaj lus dab tsi hais tuaj tau. Neeg mas coob li coob, tsis nco qab saib lawm. Lawv mas ntshe tej tug mas tsa ntiv tes tuaj heev li heev, tsis los pom lawv li. Ib me ntsis koj sawv koj hnov no ces koj txais tus kwv no es nws xav vam koj no, nws tus me nyuam mob mob no. Txais lawm os, muaj lus dab tsi hais tuaj tau, kuv yog Vaj Txoov. Yuav coob li coob. Tus no hais tias nyob zoo os tub, kuv xav nrog koj tham os no na. Saum no ib tug hais lus tuaj, hu tuaj thiab tab sis tsis khoom teb lawm. Dab laug, koj txais tus fev na, tus fev yog Yawm Xyooj tus, koj ntsia koj saib koj pum ces koj txais tus fev na, nws yuav nrog koj tham no. Txais lawm os, Yawm Xyooj, txais koj lawm os, ua tsaug. Coob li coob. Tus no thiab. Sau ntawv tuaj hais tias tsis ntev os, peb tsis tau nyiaj mus noj, tsis tau nyiaj mus noj. Brother Hawj Vaj. Mus Fresno Center os, Brother Hawj Vaj. Xyov puas yog kuv lawm tus no na, tab sis txais accept rau, tsis laib. Ces thov txim na, kuv los tshawb cov neeg hais tuaj tso rau peb sawv daws saib na, peb sawv daws mloog na. Tej zaum nyaj tas li no lawm. Tshuav ib tug hu ua Hmoob Thoj no, tsa tsa tes tuaj xwb, accept rau. Neeg mas coob coob heev kawg li, tshuav ib tug nyob no thiab. Ub, yuav coob li coob os, cov no kwv tij neej tsa. Yog ua siab ntev lauj, mloog seb tej tug tsis hais lus. Nias nias ntiv tes rau xwb. Ib tug no thiab. Nws tuaj coob kawg kuv tsis pom nej os. Tus no hais lus. Peb txiv Vaj Txoov, kuv hu tuaj rau koj, kuv niam mloog koj txog tav no los kuv yeej tsis tau koj tus npawb li. Kuv nyuam qhuav mus nrhiav tau koj tus npawb los, kuv yuav thov qhov kev pab ntawm koj, es koj txais kuv es kuv nrog koj tham ib qho. Kuv nyuaj siab rau kuv tus tub es kuv yuav thov ib qho kev pab na. Txais koj lawm os. Txais koj lawm, muaj lus dab tsi hais tuaj tau. Neeg hu tuaj thov kev pab xwb, neeg tsis hu tuaj muab kev pab rau yus li yom. Tej tug kuj tsis hais lus, tej tug kuj Yog ntau heev li os. Coob coob ces kav liam lauj, ib chim kuv mam li mloog peb mloog. Alo. Hnov kawg, hais dab tsi phauj? Me nus, kuv xa ib qho lus me me tuaj rau koj muab tso rau saum YouTube na mog. Ua li mas, kuv twb xa tuaj los koj mam hais tam sim no na. Nkaus li, yog. Alo. Alo. Tsis hais dab tsi ces tej zaum nyob tsis tseem ceeb. Kuv tus me nus, kuv tus me nus ntxawg, kuv tus me nus Tuam Leej Kuab, kuv yog koj tus me muam Nkauj Ntsuab mog, es hais li no rau koj, koj tso ib sob lus tawm saud txog ntawm niam laus Hnub na mog, niam laus Hnub. Tos peb hnub no los kuv pheej muaj ntsis txhaws qa tsawv thiab ces kuv tsis hais los zoo nkaus li niam thiab txiv lawv yuav kom yus hais ces yus yuav tau hais, hais raws qhov tseeb qhov muaj rau koj tus me ua nus na mog, kuv tus me nus Tuam Leej Kuab. Kuv muaj ntsis txhaws qa kuv hais tau tsis zoo los tso mloog, xob mloog lub suab mloog lub ntsiab lub nkaub na mog. Es kuv yuav xa xob qhov lus no mus rau tus niam laus Hnub na mog. Niam laus Hnub, es peb twb yog cov hlob es tsim nyog nej twb yog Hmoob niam nkauj ntsuab cov niam neeb txiv cawm seej, nej sau nej suab nej npe saum txiv thiab niam lawv los ua niam neeb txiv cawm seej. Kuv tus me nus ntxawg no twb yog tus me yau tsim nyog sawv daws yuav ua zeb ua tsua los thaiv nws. Es yus tseem txaus siab tias yuav muab nws tua pov tseg. Koj tseem ua hauj lwm rau ib tug niam neeb tau sab heev thiab koj tseem hais tias koj yuav ua hauj lwm rau kuv tus me nus Tuam Leej Kuab thiab los kuv tus me nus ntxawg na mog. Ua ib tug tib neeg los nyob hauv no niam thiab txiv lawv tso yus los, yus yuav tsum nyob raws qhov ncaj ncees tus yau, yus yog tus hlob yus tseem yuav tiv thaiv nws na mog. Kuv twb tseem ua niam thiab txiv lawv, kuv tseem tau cog ncauj cog lus rau ntawm lawv niam thiab txiv lawv tias kuv thiaj yog tus tiv thaiv tau nws. Kuv tseem tau cog ncauj cog lus rau niam thiab txiv nkawd npaum li no. Es peb yog cov hlob, peb yog cov nkauj cov muam, cas peb ho tsis tiv thaiv nws? Es koj ho yuav txaus siab tias muab nws tua pov tseg thiab, koj tseem ua rau tus niam neeb ntawd tau mob hnyav heev thiab na. Mas kuv yuav hais li no hnyav zog rau koj tus ua niam laus nawb mog. Koj ua li no tsis yog txoj cai lawm nawb mog. Koj ua li no, koj tua tib neeg li no, koj tsis yog ib tug neeg dawb huv lawm. Kuv yuav tau muab koj rho txuj rho ci yom. Kuv tsis yog tus tseeb, kuv tsis yog Hmoob niam nkauj ntsuab tiag tiag, kuv yog tus cuav xwb. Koj noj qab nyob zoo, noj qab nyob sov. Yog kuv yog tus tseeb tiag tiag lawm, kuv kuj tsis hais tias kuv tsis yog tus tseeb. Tab mas qhov no yog tus tswv tsim ntuj tsim av tsim hnub tsim hli. Yog kuv pog kuv yawg niam poj suab txiv yawm suab kuv txiv yawm tswv ntuj yawm saub lawv hais tias kuv yog tus tseeb lawm. Yog kuv yog tus cuav xwb ces koj noj qab nyob zoo nawb mog, niam laus Hnub. Sob lus no kuv yuav hais rau kuv tus me nus muab tso rau saum YouTube xav ncaj qha rau koj. Yog wb tsis yog ob tug tseeb, wb yog ob tug cuav, koj noj qab nyob zoo. Ho yog wb yog ob tug tseeb lawm es koj tuam mom cem wb na, wb tsis rau txim koj, tab mas txiv yawm tswv ntuj yawm saub pog thiab yawg lawv mam ua tus rau txim rau koj. Xob txwj xob laug twb qhia hauj lwm me me rau koj lawm, lawv twb los tso txoj cai rau kuv lawm. Koj tsis ncaj tsis ncees los ua niam neeb txiv cawm seej noj nyiaj noj txiaj. Qhov nyiaj nws xa koj xa los Yog pheej yuav hu tuaj ua luaj li ne. Alo, hnov kawg os, leej twg? Yog tsis tau ob peb lub hlis peb twb hu tsis tau koj me tub, koj yog peb nam peb kwv peb tom ntsoov hu tsis tau koj ne, tu sab lawm lauj. Tu sab lawm los rov qab zoo sab mas twb hu tau ne. Tej zaum nam hab txiv puab tsis tau pub peb sib cuag xwb os. Tsis ntev ntev hu los twb los hu tsis tau koj, peb twb tsis txawm hais tau pauv koj lub sab ne os me tub Vaj Ceeb Tsheej. Tsuav nej sawv daws noj qab nyob zoo xwb ces twb zoo lawm os, tsis tas yuav txawj txawj hais dab tsi os mog. Es kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo xwb ces zoo siab lawm. Peb cov laus laus peb thaab txawm has dab tsuas lug peb tsuas yog nco ntsoov kom nyob peb lub sab, kom xob xav cas kom teb kom qha peb mog, kom ua peb nam peb kom qha peb mog. Li os, twb tseem nyob ntawm no txhob nyuaj siab nawb. Lawm ne, peb nam peb txiv peb ua nam Hmoob ruam ruam, nam laus laus nam tsis paub has zaam twg zoo tau koj lub sab los koj zaam lub txim peb mog. Tsis muaj dab tsi os, txhob nyuaj siab txog qhov ntawm ko. Twb hlub tsis tau koj ib tag txij los ib yam dab tsi nyob tib teb cov nam laus laus peb ob nam laus laus peb twb tsis paub ua tsaam ua tuaj cuag tau koj, koj xob xaav cas koj rub peb npab qus peb tes hab mog. Ua li ntawd mas txhob nyuaj siab os. Es phauj, qee lub sij hawm koj mam rov qab hu tuaj es kuv tseem nyob saum YouTube, kuv tseem tab tom ua YouTube es kuv tham koj li no mog. Yog ces maj maj ne ho ces tsis paub tham cas tham ob niag lus na koj nco ntsoov peb, muab qab peb ob tug. Nyob Nplog los nyob Nyab Laj os? Nyob Nyab Laj peb yog, kuv yog Yob Xyooj kws twb ua npe tuaj hlo koj hab Pus Yob Vaj hab. Kuv nyob nej na puas yog? Zoo sab os, ua tsaug na. Es mam li rov qab sib hu, twb rov qab hu tau li no lawm ces rov qab hu tuaj na mog, ua tsaug os.